Haimena ze hegi mai zai haimena ze Zeme mâ ngka ge kelum de lei. Namai ’ncheukeu ze ’ngkai tingkum kum 2024 mai hegi gu kedeirei ngka, i ne Zeme ka gene haimena hangge rang gai zai pau lia gai da ra de lei. Education Ministryme bau ne naikum tingkum kum 2024 UGC NET exam ze cancel tew ra hangge elan ze tew gai de lei ze kacheu de lei. Zai chirun mak ze CBIme ne kemat ra hangge du rang gai de lei ze sa zai naikum tingkum kum 2024 kum ge NTA, National Testing Agencyme bau ne NET exam gu penui ne result lia gaibe ge du paper leak kakeleube ziegene zai chirun mak ze chunage cyber crime lam gene UGC NET ge du kakeleube pat rabe gu ’nchat ze ngaupatbe ziegene cancel tew ra hangge penui ne elan ze tew gai de lei ze kacheu de lei. Kedeirei ge railangbe AI model beauty contest ze naikum ge bam gu lei ze kacheu de lei. Kacheube ze ziemmena kesang sing makbe AI, artificial intelligence ne kateleube heleume heleibe kahelitbe bam gu lei ze kacheu de lei. Zai chige Indiaram kedei gene du top 10 ge Zara kacheube pui ze du lamui lei ze sa zai aibe AI models gu beauty contest bambe ge ze railangbe keto hi zene lak 11 lei ze kacheu lei. Bangalore ge Amazon parcel gene heneu kedibe megam ze pa order tew gaibe parcel lungki gene pat de lei ze kacheu de lei. Zai ’mpuimi ne sa ze pa ne order tew gaibe ze gaming controller ze order tew gai ku lei ze sa kane leuse du chime Amazon parcel ze pe ki kelung ge wangchang gai lu ze chibe unbox tew ze latpat kai pi gai dadege heneu di kakesang kau megam ze chibe pe gu parcel lungki gene ring ze laleu lei ze kacheu de lei. Zai chibe chang dadege companyme bau ne du chibe ’mpuimi zai chirun mak ze pe ki baume ze penui mau ze du ki zai chirun mak ze penui chibe parcel order tew gaibe ge kechak rangkâng tat tibe ria ze refund peipat kai kakadai de lei ze sa lei. Mina kekieme hechaiki gene mâ tew ra lui dezaine chips ze lui tew tew de lei. Zai chige Balaji Wafers alu chips ge ze ndamai ge hegau chai dibe lupat de lei ze kacheu de lei. Chibe chips bag lungki gene chibe chang dadege Indiaram kedei ge heteusak lam ge ’nting ze zai heteusak tu ze pi ze bamme bau FSSAIme bau ne kemat ra hangge du rang gai de lei ze sa lei. Pelam zane aigumbe chips bag lungki gene hegau chaibe lupat beibe ziegene. Jharkhand State ge election suage Jharkhand State ge Chief Minister tew kakadaibe peu Champhai Soren gu governmentme ne muster track ze kanta de lei ze kacheu de lei. Zai chunane Jharkhand State ge minister tewme zai legislator tewme zai kedi kedibe gu salary ze ’ntua gai ’nde lei ze sa lei. Zai chirun mak ze Jharkhand State gu Chief Minister gu tingtie ge pehî ze chang 85be ze tei ’ntua gai lu ze kechak rangkâng lak 1 pe keu ’nsangne ngau ra hangge tew gai lei ze cheu zai chirun mak ze state ministerme ramme hangge tingtie ge chang 65 runne ngau ze bambe chunage chang 85 ngau ra hangge teleu gai de lei ze sa lei. Aigumbe legislatorme zai Jharkhand State lungki ge minister tewme leine gu salary ge ze penui ne tew lei kam gai lu ze kai ’ntua gai de lei ze kacheu de lei. Uttar Pradesh State Lucknow ge bulldozer ne heki set mengeu ki zai Muslimme kakellumbe masjid ze tew ka'nsia de lei ze sa lei. Zai chige tew ’nsia ra hangge JCB ze teset kai gai zai kunta kang medai lungki gene tew ’nsia tuâ de lei ze cheu zai chige tew ’nsia tuâbe zane chige government gu kedei ge illegal penui ne mâ du neu mak zai penui taige leisi ramme du gale sui ze chibe penui kakellumbe ki ze kateleu ku lei ze sa lei. Zai chige penui ne illegal gene teleube be ziegene Uttar Pradesh State gu administrationme ne rang gaibe be sai sui ze chibe ki set mengeu ki zai Muslimme kakellumbe ki masjid kena du ze tew ’nsia tuâ de lei ze sa lei. Delhi gu Chief Minister Arvind Kejriwal du kebangki gene hela ’mpatpat gai rabe lam ge hesam ze ram de lei ze kacheu de lei. Hesam rambe ki ge ze kane leuse du courtme ne du pechu ’ndikeu zi kechum ria ze kebangki ge bam ra hangge kai ’ntua gai kakadai de lei ze kacheu de lei. Zai chirun mak ze Delhi ge chunage hedui hereu kesang ze bambe be ziegene Atishi kacheube pui ne sa ze ’ncheukeu zi 21 ria kechangbe ge Delhi ge ze hedui kahereube ze penui ne teleu mi mak lei, dezaine protest kedibe tew gu lei lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze Aam Aadmi Partyme bau ne Indiaram kedei gu baudipei Prime Minister PM Narendra Modi du ze du leisi ra lu ze peichang gai de lei ze sa lei. Zai Delhi ge hedui hereu kesang ze bambe du ze tew ndeu ra hanggene. Gautam Adani ne decision kat kedibe lu kakadai de lei ze sa lei. Chunane Adani Groupme bau energy transition project ge 100 Arab dollar invest tew dai gu lei ze sa lei. Namai ’ncheukeu zie 20 tingkum kum 2024 mai hegi gu I Ahuingkum ne Zeme ka gene haimena hangge paulia gai bane aigene lui gai ra de lei. Ningnui haimena ze video ze like tew gai zai share tew gai ra hangge du kiam gai ze lamui lei, pi gai zai ’ngking gai nime lei ze tuan di de lei, haimena ze kelum de lei.